Belai kheno kharuma singsa mangpili kasai phaikha Bwkha TV. Jompui block bai khopjak Shyamsundar kamini bukhukjwk Sumitra Debbarma yakung sogwi thongoro kwlai tongkha. Belai kheno kharuma singsa lukurokno chubadi hinwi koikha je mannairok. Account number 8019011837890. IFSC code number PUNBORRBTGB. Mobile number 9862519399. Naitongdi mangpili Bwkha TV News. Block no, bo block ani mo? Bo Jompui block. Oh, hwnkhe nini o je yakung wngmani, omo puila tamo kha, omo hai khe sagari. Obo de. Omani, yakung. Ani wak masa chikon tete tongo jao. Hwnkhe bono ada songwi se arwnani hinba. Hwnkhe bwthai berwi. Ui karono. Ungko ada songkha, hwnkhe songkha hwnkhe ai kutung nangkha ta. I kutung nangphuru saimaya. Oso oso bebak nani yathek borsajak mangse. Oh. Ta phano borsajak. Borsajak ta phin na? Himale tam nung. Obo ang o yathek borsamani 2018 o. 2018? Rugi wngkha, aphuru theke. Chimi nang hayani. To tabo khe bwswk bwswk tabo. Ai je mo ICU o mang 28 din ma tongkha. Oh. Aro borti wngwi. Hingke aboni pore medicine wato borok 6 din, 7 din, 8 din tonwi, 1 mas 8 din hingke nogo phaikha. Aphuru thik hingke ang tei himwi se manliya, nogo 3 mas himya kwlai ma tongphaikha. Oh, nini mung khe salo bai? Sumitra Debbarma. Oh, ang khe nwng doctor bo jo thangnai khe nini o yakung ni je. Doctor thangkha. Oro sini aro Takarjala bo naijakha. Hingke oro sini aro Sonendra sir kwrwi da. Bo sawano go thani Agartala hingke aro IGM o thangkha. IGM o thangwi bithi rok tubukha chakha. Abo borok aphuru sao oko borti tongwi yathek tansona nangnai hinwi. Hingke ang yathek tansonani hingke to ang yathek tansokhe bahai khe hinai ba taisa ani diabetes sugar gwnang. Hingke abo ramya rok wngwi hamya rok wngkha tei sogwi ang bejal wng lang ba. Hingke aboni kirwi ang yathek rok tansoliya hingke nogo phaikha. Nogo phaiwi bui sao ta bonaji bo khe hamnai, bonaji bogwi naidi hinwi hingke eko bonaji rok bogwi eko hingke tongkha. Ani kidney problem tongo. Oboni bisingo ani bwsa bo accident wngwi oroni bekereng bebeng gura mangsi ani bwsani. Nini logi khe tamo khlai tong? Ani logi de hai to khato chakiri hinwi mankha abo driver ta gari chalogo. Oh, nini bwsa kha? Ani bwsa khoroknwi. Khoroknwi. Chwla masa? Chwla masa, bwrwi masa. O chwla no bike accident wngnai. Oh. No, tamni bwsa bo? Ha? Ei, nini bwsa wngkha tabuk class o pori tong, nini bwsa rok je pori. Masa 12 o, o okra hwnkhe, o kusu bwrwi hwnkhe class 7 o. Class 7 na? Oh, ang nono buite, ang nono kebo da phaini phaini yakurokni bahai rok. Aha, nainai kwrwi. Nainai kwrwi ya? Hwnkhe nini gis rok tong bahai rok choli tong tabuk je nini, nini tabuk sori hamya hai kalaijak thongoro. Nini to chai maya na? Nini chai maya na? Chai maya. Chai mama bising se. Tei lukurok thai nwng tamo nai, omo hai nini bagwi. Yakung sojak bai tamo san khe sagari. Ang de. Lukurok bagwi to rang poisa rok bo chwng to kwrwi kha, kwrwi kha hinwi mankha. Jaga dukan tongo jama sono ang rent rok rwui ani bwsano ma nai rwkha. Ang bo ma naijago sori hamya ba. Amo hai khe hwnkhe kisa misa chubachu rok mankha hwnkhe ba kha kuar maya gwnang rok jotono chubajabai khe hwnkhe ba ang tei misa kosto tongo ani bwsa chikon chikon rok songnani sungnani chanani ang bo hamwi tongnani muchungkha. Balok sokha ani sori ang mokol bo nukya. Omor bwswk kaham bai nini omor? Ha? Nini omor bwswk khna? Ani omor de. Ko 40. 40 na? 40, 40. Chikon chikon rok. Je tamo sori sakha no khlai tongno omo tamo khlai nini? Ano ang sajwk. Oh. Bwsa ta, bono okra. Bono okra na? Oh. Bwrwi mangnwi chwla mangnwi ta. Bo tamo bono to, bono tamo thongro khlai tong hwnkhe. Nini bini bai kosto khlai ma tong hwnkhe na? Kosto khlai ma tong hwnkhe iko nijino ri rok subai twrwng kha, khlai twrwng kha, bithi phongna khama phai kha. Ga bwsai rok bo gari chalok ya khe boro rang manai ba. Gari chalokna ma thango. Ga bwsa rok bo school ma thango. Yang khainai kwrwi. Gabang kosto khlai ma tong kha ta tei tang khainse. Sabra khlai painai. Abono tei baisa phano hamja sithung, aphuru sida songwi simi sa sithung. Hinwi rok ma twrwng kha ta. Ga kaham phuru khe ko wak ri tiphu, tok ri tiphu. O kheto kisa misa thango hwnkhe ba. Waisa bahai rok sang thang kha tei. Ai, sahajyo rok khaikha hwnkhe ba sajago ta, karon ang bo bongno asawi no bongno kono vote rok bo ang borok bai no tongma ba rwma ba. Ani kisa misa naijak hwnkhe ba sahajyo rok rwkha hwnkhe ba sajago kha. Hwnkhe bai ni khe tabuk yang 12ta jorani. Ebla no tamo sanma chwng je nini o rugini bagwi phaina phini bai khe sagadi. Kisa naiphaijak kha hwnkhe ba chao ta sir song, MLA sir song rok naiphaikha hwnkhe oroni je bo tongnai rok, chairman tongnai rok, borok kisa ano sahajyo khaiphaijak kha hwnkhe ang sajago ta. Tangwi hindi ang saichung ya, ani bwsa bo accident wngjak, borok obo sai manbaio jotono. Jotono sai mano borok.